11 sierpnia 2018, dzień pierwszy. Po dłuższej przerwie znów ruszyliśmy w trasę, by opowiedzieć o podróży do kraju, o którego istnieniu niejeden z Was nie pamięta. Do ostatniej chwili wierzyliśmy, że będzie nas 3. Życie zweryfikowało jednak nasze plany. Jedziemy na 2 maszyny. Po okresie totalnego upału dzień przywitał nas przyjemną temperaturą 20 stopni Celsjusza. Wyjazd opóźniliśmy o godzinę ze względu na poranną mgłę. Po dopięciu kasków około 8:15 ruszyliśmy w stronę wschodniej granicy. W okolicach Zamościa odkręciliśmy mocniej manetki, by uniknąć spotkania z sinymi, burzowymi chmurami. Zatrzymując się przed samym szlabanem na przejściu granicznym Dołchobyczów-Uchrynów, byliśmy przekonani, że wszystko idzie zgodnie z planem. Przemiły pogranicznik uświadomił nas, że jednoślad nie jest pojazdem uprzywilejowanym i poprosił o zajęcie swojego miejsca na końcu kolejki. W międzyczasie dołączyli do nas 2 motocykliści z Puław. Wymiana doświadczeń uprzyjemniła 2-godzinną odprawę graniczną. Wjechaliśmy na Ukrainę. Po uzupełnieniu zbiorników tańszym paliwem podążyliśmy szlakiem, który zasugerowali nam Ukraińcy zapoznani w kolejce. To był dobry wybór. Jakość dróg pozytywnie nas zaskoczyła. Spodziewaliśmy się czegoś dużo gorszego. Owszem, zdarzały się odcinki zapomniane przez drogowców, ale do Tarnopola dotarliśmy w 2 godziny zamiast sugerowanych przez nawigację 3,5. 12 sierpnia 2018, dzień drugi. Dziś pozwoliliśmy sobie pospać troszkę dłużej. Krople spadające na parapet wydłużyły nasze poranne polegiwanie. Gdy tylko niebo dało zielone światło, ruszyliśmy w dalszą drogę. Każdy kolejny kilometr sprawdzał nastawy naszych zawieszeń. Nie było źle. Pokonywaliśmy kolejne dziury. Tankowanie, hot dog, zbliżamy się do kolejnej granicy. Skwar lejący się z nieba coraz bardziej dawał się we znaki. Przemiły pogranicznik wskazał nam drogę na skróty do odprawy paszportowej. Wymiana waluty, aktualizacja trasy, wjechaliśmy do Mołdawii. 4, 5, kto miał to 6. Brak dziur i znikomy ruch pozwalały na więcej niż na Ukrainie. Wszechobecne słoneczniki, kukurydza i czarnoziemy to tutejszy krajobraz. Około 18:00 osiągnęliśmy nasz dzisiejszy cel. Styrcza to polska wioska w Mołdawii. Wieczorna uczta pod rozgwieżdżonym niebem u naszych gościnnych rodaków dała okazję do rozmów i poznania tutejszej historii. Towarzystwa dotrzymywali nam motocykliści z Łomży, z którymi mamy nadzieję gdzieś jeszcze się spotkać. 13 sierpnia 2018, dzień trzeci. Śniadanie przygotowane z domowych produktów postawiło nas na nogi. Staś, nasz gospodarz, zabrał nas na pieszą wycieczkę po Styrczy. Odwiedziliśmy muzeum, Dom Polski oraz polską szkołę. 35-stopniowy upał nie zachęcał do zakładania motocyklowych ciuchów. Po czułych pożegnaniach ruszyliśmy jednak w dalszą drogę. Jedynym zaplanowanym przystankiem na krótkiej 180-kilometrowej trasie był Orchiejów Stary, klasztor położony w malowniczym kanionie rzeki Raud. Wybór szybszej trasy okazał się nie do końca trafny. Aby dotrzeć do miejsca noclegowego, pokonaliśmy 18-kilometrowy odcinek piaszczysto-szutrowo-tłuczniowy. Rosyjskie czołgi i karabiny. Tego jeszcze nie było. To miasto Dubasari przywitało nas poważną kontrolą graniczną. Odwiedzamy kolejny kraj. Ciężko będzie znaleźć flagę Naddniestrza, by nakleić ją na kufer.
14 sierpnia 2018, dzień czwarty. Zmierzając do największej na świecie winnicy, nie zwracaliśmy już uwagi na rosyjskie czołgi i karabiny. Obyło się bez nieprzyjemności. Sprawdzili dokumenty i kufry. Jechaliśmy dalej. Pozytywnie zaskoczyła nas obsługa winnicy Krikowa, która przyjęła nas w języku angielskim. Wraz z przewodniczką Tatianą zwiedziliśmy podziemne, chłodne miasto wina. Zagadka wyjaśniona. Każdy w Mołdawii, niezależnie od wieku, może zaopatrzyć się lub spożyć dobro narodowe, którym jest napój winogronowy powstały w wyniku fermentacji. Kiszyniów. Krążą opinie, że jest to najbrzydsza europejska stolica. Musieliśmy to sprawdzić. Architektura rzeczywiście nie porywa, ale jest czysto, przyjaźnie i niedrogo. Wracamy do Dubasari. Ponownie pokonujemy przejście graniczne. Meldujemy się w hotelu. Brak lodówki w pokoju zmusił nas do chłodzenia wina w spłuczce Cersanit. Dzięki temu siedzimy teraz nad Dniestrem i w blasku zachodzącego słońca obalamy ferment oraz zapisujemy te słowa. 15 sierpnia 2018, dzień piąty. Chcąc skorzystać z dnia świątecznego, postanowiliśmy wyskoczyć gdzieś nad wodę. Szybkie śniadanie i pakowanie klapek, ręcznika i kąpielówek. Zanim zrobiło się naprawdę gorąco, zmierzaliśmy w stronę Morza Czarnego. Oczywisty wybór padł na Odessę. Aby uniknąć jazdy tą samą drogą w dwie strony, udaliśmy się na południe Mołdawii. Problem pojawił się przy szlabanie. W miejscu tym nie pozwolono nam opuścić Naddniestrzańskiej Mołdawskiej Republiki. Na szczęście żołnierze z czerwoną gwiazdą wskazali nam najbliższy punkt do wjazdu na Ukrainę. Drogi znów pozostawiały wiele do życzenia. Kolejny rzucające cień wielokrotnie nie pozwoliły zmienić toru jazdy. Ruch, korki i bałagan uliczny w Odessie oraz żar lejący się z nieba sprawiły, że chęć zanurzenia się w morzu była nieodparta. Betonowe wybrzeże oraz tłok na jego piaszczystych fragmentach nie zachęciły nas do dłuższego pozostawania nad słonym, ale ciepłym zbiornikiem wodnym. Tradycyjne haczapuri czarnomorskiej Gruzji zaspokoiło głód. Mogliśmy ruszać na przejazd przez ważniejsze punkty na mapie miasta. Topiący się asfalt, gorąc bijąca z silników, ciągłe postoje na czerwonym świetle. Chcieliśmy opuścić to piekło. Wiele niezależnych od nas okoliczności sprawiło, że wracaliśmy na kwaterę po zmierzchu. Przed wyjazdem ostrzegano, aby tego unikać. Zwierzęta na jezdni, auta bez włączonych świateł, drogi bez oznakowania. Przydarzyła się też pierwsza awaria. Drgania i wibracje spowodowały, że przestał działać kierunkowskaz w Suzuki. Naprawa wymagała tylko wsunięcia złącza w instalacji. Cali, zdrowi i szczęśliwi dotarliśmy do celu. 16 sierpnia 2018, dzień szósty. Już parę minut po 8 po raz ostatni na tym wyjeździe minęliśmy Dniestr. Krótki postój w okolicy Kiszyniowa minął na dotankowaniu zbiorników i załadowaniu kufrów prezentami. Ruszyliśmy w ponad 500-kilometrową podróż w stronę domu. Blisko 2 godziny zajęło nam przekroczenie ostatniej granicy. Wjechaliśmy do Unii Europejskiej. W Rumunii widać i czuć Europę. Drogi, auta, miasta i wsie pozytywnie się zmieniły od naszej poprzedniej wizyty kilka lat temu. Po kilkuset kilometrach krajobraz zyskał na atrakcyjności. Pojawiły się zakręty, wzniesienia, a nawet zaliczyliśmy kilka agrafek. Boki opon znów są czarne. Namiot wieziony od samego początku w końcu ujrzał światło dzienne.
rozbiliśmy obóz na znanym już kempingu Carta u podnóża Fogaraszy. 17 sierpnia 2018, dzień 7. Poranna mgła, rozciągająca się od kempingu, zapewne aż po szczyty gór, opóźniła godzinę wyjazdu. O 9, zwarci i gotowi, opuściliśmy bazę noclegową już w towarzystwie słońca. Podążaliśmy drogą 7C, zwaną Transfogaraską. Emocji towarzyszącym przejazdowi nie ma co po raz kolejny opisywać. To trzeba przeżyć. Słońce było w zenicie, a my mieliśmy do pokonania jeszcze ponad 500 zaplanowanych kilometrów. Drogi 703H w Rumunii nie polecamy motocyklistom na szosowych oponach. Wybierzcie jakikolwiek inny objazd. Kolejne dziesiątki kilometrów mijały na próbach domknięcia opon i przycieraniu podnóżków. Zdarzały się fragmenty dróg, do których nie dotarło jeszcze unijne dofinansowanie. Na niektórych z nich można było nawet znaleźć jeszcze resztki asfaltu. Kolejne tankowanie, kalkulacja sił na zamiary, odpuszczamy słowackie Koszyce. Nocujemy na kempingu u bratanków w Debreczynie. 18 sierpnia 2018, dzień 8. Obudziliśmy się wcześnie. Nie było na co czekać. Skromne śniadanie z zakupionych wieczorem produktów zjedliśmy w trakcie zwijania obozu. Przemknęliśmy przez Tokaj. Słowacji prawie nie zauważyliśmy, a pierwszy postój na duży polski obiad odbył się dopiero w Barwinku. Po przygodzie z osą w bucie motocyklowym, po kolejnych godzinach w siodle, nareszcie dotarliśmy nad Zalew Hańcza. Tutaj czekali już przyjaciele, motocykliści, z którymi nie widzieliśmy się już od roku. Wieczorne ognisko i dobra zabawa zakończyły przedostatni dzień wycieczki.